adong obat nasomal isini pinggap panukunan. Na parjulu ima parbuipir manang boras si pernitodi. Na paduaon ima debban manang nahuran manang debatiar ninna. Na patuluhon ima tanggo-tanggo na bulun manang ju namar saudara. Na papaton ima ringgit setiap suara manang rupiah namar mata. Ima isini pinggap panukunan. Parsinabung ni perburu ma makatahun pinggap panukunan. Tersongrom ma perdalanna. Doa, nabu ira budi manggur pakai dosa. Mau ya teraja nami nawi. Hidup na tua asal bisa dina materi hari pronta kota di bulan dinang mulut tu makataya manggur. Kita kasih macam apa pinggap panukunan. Mau ya teraja nami asa soal hata di situ barohonon baris-baris nijaja ma diura panguluan. Molo marsuru atong raja dengan ma panguluan. Molo diuluan saya dapat udolani duluan. Bolu nami pasatamu ulah-ulah tak takas kamu tapunai tujuh di ulah-ulah tak. Kelima alang guru mau lihat kuda. Mau lihat ma di tuhata, mau lihat ma di debata secara dingin di basana. Boitung taripat kita dipak kita bido komani bagas di gunung. Duduk kita di atasnya. Kursi nama ratuk di juru di meja nama basuri. Dati nama tiar dati alaman punya alamat tamun amam guru. Asang dia matung tiar parwara tiar mapanggelia tu kornya mata nama tua di kata. Ini lama muka kemulut tersedia satu ka ada guru. Jadi amang guru di namulat tu makata yang atas sudah di basahatan makata kita di atas di pinggir panukunan. Jumulu atau dihadapkan amang guru sama pinggir panukunan yang pinasa muno. Di suatu di basahatan mulut tu pinggir nahot bulan na pinggir nahot tiada rana. Asal ulinya pinggir pasu dia tu pinggir putih. Uli matutukang terpasuk masuk. Alat tong kamu salu na taru. Di atas ni pinggir onsu amang guru. Untuk kas lebih kamu di son parbuai sakti. Ada orang matuk katanya ada juga firman kok mau baca roman. Kita tetap dimuna amang guru nami san una juru manang yang dia kasih narungan. Di atas ni moras parbuai saktion amang guru di masa tanggung di son bebas sirana guru. Bebas mau lihat yang magorni amang guru masuk melihat itu mata di bata lagi pas di dasar rombongan. Asal hidup na tua na pura ni dairin na dia tu buka. Ibi direkom dina di tolongan tu yang kota itu. Asal nak potong amat tu ranking masih raguma. Keberat tanah guru di negara daun mesti pulau tu. Tu di tema tu masih bonggong. Dia tu sendiri nak pura tiar nak pura mau dia tu di pasar tangguh tong tanggo yang guru. Dapat dulu matong asal tanggo dia ke perpaduan nata tujuan niai. Ihita nama hula guru. Asal hono katanya dua bagi tengah dada di kemudian besi dua. Hari tertentu nggak bisa berguna guna manggur, moro Allah kita bina masih kau. Jadi atasnya manggur di pasar tanggur di sor ringgit situ suara, ringgit nomor mata rupiah itu paling pemerintah Republik Indonesia. Si balas rohnya mata raja, si pasonang mata solidar. Agi matung ronon nami manggur. Pak digaja Pak dikora, tapi ada tukang anak di raja jalan opulin namora. Siapa dia matung guru? Asal nanti kekucur di dunia tadi, ini matung malah kamu sedusila aku takkan dulu. Ada orang tua amang guru sih orang kami orang tinggal orang gadi tinggal kan di situ tak kasih mazhar di ibatan itu berarti amang guru. Ibatan madurun asal tubuh guru di kita nama ulah guru ulah. Amang guru tingkat kas ko amang guru di kantor sekolah kami tingkat kas di pasuluk kami sayang guru. Saya mau di pasar kami sudah nama barang itu para kita raja tumit guru daerah. Nah pasuluk mah amang raja. Saya mau cukup para kita tu raja di rumah cukup para sudah jadi saja guru ibe sama tiba. Jadi mau ada sasadon. Ada nih tuh nama truk di dulu pura-pura nas maju nasi dulu. Mau dulu kan mau kasih belas tua, tinggal maju nyari pos belas saja. Jadi memang guru ada nih tuh nama truk
Asal urali pangurali na pertubuhan di sini halusi. Takasna satu menapit tinggal kon. Pasti kero kasatai matuhan musi. Gabi tinggal tan halusi. Burunan kasatan takas satu nih. Tunggu jadi makuta. Dia penyan raja nami. Ia pinggap penukunan na somal di kota Mirenon obat lebar harga 100. Ima na pinatupa ni sud para anak pinggap penukunan no sudi di pihak perburu. Jala pinggap pangalusi ima di patupa sud perburu gudangna satongani pinggap penukunan. Dungsipul di namar sirengketan manang padustahi su paranak do su perburu manisima persinabung ni perburu tu raja perhata ni paranak didokma songonon wah amang buru raja ni buru nunga mangaradi hamu asa tau dudi pakkateota dia lusi perhata ni paranak ma nunga radi hami raja nami tulang na burju tau dudi ma didok persinabung ni perburu ma gabi majalah horas samang buru tau duti matutu didok na dua-dua artia mulai ni hari si pasada mulai ni bulan ala nang mulut tama tutu pakkateonon pasat tamu ma pinggap panukunan dia lusi perhatan ni para anak ma gabi jalah horas raja nami tulang na burju ata ni si dua-dua dorong nami baris-baris ni gajah di lura pangaluan molo marsuru raja naik ke doluan molo ni olowan sedapok matong akka pangamuan ope diang buru nami di gorama buruna pasat tamujo pinggap panukunanon tujulu ni raje di pasak ma pinggap panukunan ni tujulu ni persinebung ni perburu dia tahun persinebung ni perburu ma gabe ma jala horas moliate mamang buru makkatai ma hita ninna persinebung ni perburu ma perjulu ma tadok moliate tutuhatta perdenggap basa di saluhut denggap basana asini rohana di hita saluhutna marhahi pasok kita di partikkenon nunga marpung hita di gedong na bulunon inganan na marsangapon songon sikat ni pugu ni alamam muna mang buru dalat tamon mangidu sangap do tua mat tare bata jalanunga hudul hita di bangku nahot baru-baru meja sioba suhi songon sikat ni amat tiar asa tiaram ma tutu panggabian tiaram manang perhorason di hitaon saluhutna di hita namar hula guru ison nunga di pasat tamu pinggap panukunan na hok di hudulanna asa hok matutu hita saluhut di hita namar hula buru di pasu tuatta tuak kaare na mangihut inorhon ni ulota sadarion namarisihon berbui sakti berbui siribur-ribur berbui si Pernitoddi asa sakti madingin sakti madugu porok maribur matong peparata akan atakang jala mancuhara asa dabok masongon ni dok nina dua-dua asa pirma bokki bahul-bahul matong pasalongan pirma to dita saluhukna luju-luju ma dihita nangaka pasamotan adong muse di bek kamu dison ima dibban tiar dibban molate deletta makka molate uttu mattari batah didinggab basana nang takasta pakilalahon dilotta sadarion mardalan di bagasa dame do las ni roha asa dohonom masok katanis dua-dua napurat tano-tano ma raging marsiranggungan tung badat tepian no pada udao alay ang gutok ditai say hot matong marsi gongkonan adong musi disod di patu pahamu ang buru ima tanggo-tanggo na bulun juhut na marsaudara dan manang simbol ni partuturotta jita na marapula buru dalat na mamangilu tu matre bata say tu tanggona matong partuturotta jita na marapula buru tuak kaari na mangilu asa dohonon so katanis tua-tua setu sanggar ma porik tulubang mo sa tua sesinur ma tong akapapanata say gabi ma akka nataula ison mo si di patu bahamu ima ringgit situ suara rupiah na marmata
nasi netak ni pamaritata si palas rohani amat taraja nang inakta sori pada asa donon nai masok kata di dua asa lomak mat tong silijuang lomak so inabuan manang tudia behita mangalakka saya disima hita dapotan akka asamotan jadi ope mengburu adoraso utak kasih hami si takas ni panggabian perrasani perjulu mau pasat tami pinggan pengalusi tuamu amang boru nami atan di dua dodohonon nami dulu ni pangaruran hatubuan ni si maralusi nak kening di pasat tamu pinggap penukunan songonari pasaton nami ma pinggan pangalusi anggiat tumlas ruamuna dos ruamuna sedah hatamuna lo mangalusi si senami